Ngilkial ta hiam guai? Kialsak mahmah ni. Ina, i man ciangin ah, mete i lek ding. Piakkhiat, mete voksa in ngak ahih manin a ngilkialsak mahmah ni. Nakpi takin i lungdam, Pasian in i Christmas i muak ni, i biakpiaknate tu ciang tonpih leh, tu i zaksa thu le late khempeuhte zong a kicing khin hi. Tua ahih manin tuni-in ah, 2017 Topa'n Christmas hong muaksak a masa in i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua Topa khutbetna tawh muak phot ni leh. Amen. Tuni pa koppite nupa zong kikhawm thei mah in a nakpi takin a i lungdam. Letsong piakna ka Lai Siangtho bu sungah letsong di khat na om in ang en pak ning in. Om mah ei. Letsong khat pia nuam citciat ing in ah, zanvakna, khangnote zanvakna tha ngah penpen ka et teh, kua i tam khangnote lakah? I maw? Khangnote lakah zanvakna tha ka ngahna penpen Nu Ngai Tawng. Hong pai hen la ken ka personal lungdamna khat pia nuam ing ei, koi om hiam o? Khangnote tha hong lawpsak, zanvakna tha hong pia den mete. Tuni-in ah a lamdang Nu Ngai Tawng hi ei. Hong sam mahmah vo. Nu Ngai Tawng pai uh hiah. Nu Ngai Tawng pen amah zanvakna khangnote tha hong pia in ah, lam lampang ah zong mapiat makuat. Ei, lungdam mahmah ei. Lungdam kohna le thupi sakna hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Ama lamna in ah khangnote tha hong pia in zanvakna hong lawhcingsak hi cih mu ka hih manin ah, lungdam. Tua ciang, kong ngen nop khat ah, mailam ciang Christmas cih khawng, nu le pate bek hi loin pawlpi sung khat le khat zong, lawm le ngual zong letsong kipiakna kizang hi. Lawmta hihna hi zong, kum khat i kithuahna hi zong cih bang mete. Sunday school te bek hi loin, siate bek hi loin ah, mailamah ei teng khempeuhte zong, Indianapolis sungah i lawm i gualte zong, letsong no khat ei zongin mete. Na zi na tate zong hih mun panin a letsong na piak nop leh a kingah lua hi. Tua ahih manin ah, Mangten appreciation ci-in a kipahtawina hi. Tua ahih manin ah i lungdam ei. Tuni-in ah Topa'n thupha hong pia, hun tam zang nawn kei ni in ah, ngilkial lua sandah piahpiah zong tam ta ahih manin mete. Tuni-in ah Lai Siangtho Ezekiel a lian 18. Ezekiel a lian 18 a neu 30 panin hong sim ning ei. Topa Pasian ahi keimah in note kiangah kong gen in ah, Israel mite aw, na gamtatnasa bang ciat uh un thu kong khen ding hi. Kisik kikin na gamtat siatna khempeuh panun khawl unla, na mawhna hangun kisik kik un. Na gamtat nasa uh mawhna khempeuh nusia unla, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuaksak un. Bang hangin no Israel mite si nuam na hi uh hiam? Kuama sih ding ka deih kei hi. Tua ahih manin na mawh gamtatna uh khawlin nungta un, Topa Pasian in ci hi, a hong ci hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah i tan ciatin Topan thupha hong pia ta hen. Hih Lai Siangtho bang sim ka hiam cih leh, Pasian in Ezekiel tungtawnin Israel-te kiangah kuamah a sih ding ka deih kei hi, cih kammal tuni-in ah ken thupi sa ing. Amen. Thungetna nei ni. Topa Pasian, ka lung uh dam hi. 2017 a dingin ah Christmas lungdam bawl ni hi tan ciang nangman nong gualzawhpih manin ka lung uh dam. Pa Pasian, nangma kammalte tawh ka zat ding hunte sungah nangma Kha Siangtho hong makaih, lam hong lak, hong ompih, nong kithuahpih ding nangma khutsuah kiapin a thu kong ngen uh, Topa Pasian aw. Amen. Kuamah a sih ding ka deih kei hi, cih tuni-in ah hih kammal tawh kihanthawn nuam hang. Tuni-in ah hih Ezekiel laibu sung, Lai Siangtho sung i sim teh, Pasian in ah Israel-te a sih ding deih lo ahih manin, tuni-a na gamtat luheknate kikhel in. Bang hangin tua mawhna hangin sicip nuam na hiam? Ahi zongin keimah na Pasian uh nangawn in tua mawhna hanga Israel mi khat nangawn a sih ding a deih lo Pasian ka hi hi. Gentehna khat gen ni. Mi khat in nidangin ah mun khat a tut leh ci ahi ve. Mun khat a tut leh miksite kikai khawmkhawm, miksite kikai khawmkhawm in a tutna ah miksite pai ziahziah in, tua miksite a paipaite a et cianga, a miksite khat pen a paipai na pai loin, amah pen a lamdang a pai in ah, haisi cia na lawmte lamah paipai ven lam na bu hi vaw, ci a ngenngen leh a miksi in za thei lo hi ci. Tua leh tua mipa tut kawma ngaihsut aw, miksi in khua za lo ahih teh, miksi suaka ka va ngen kei leh khua za thei lo ding hi ci ahi ve. Tua mah bangin tuni-in ah a nungta Pasian in a vantung gam nusia a hong paina pen, Pasian in tokhom tungah tu-in hi leh hi thei napi-in, tua miksi in khua a zak theih loh mah bangin, mawhna sungah a mittawte khua i muh theih nading mahin, mihing mahin kei zong ka va pian kul hi cih. Tua ahih manin tuni Christmas i cih in, Pasian in mihing lungsim a theih nadingin, mihing lungsim mah, mihing nuntakna mah hong paina, hong puakna, mihinga a suahna pen tuni-in ah Christmas ahih manin ah, eite lungsim pumpi ngaihsutna mah, ngilkial dangtakna mah, haksat gentheihna mah, inn sungah kitot kitaina mah sung pan mah khangin, Johan sung bang sim leng bang ci hiam cih leh, leitungah gilkial dangtak gentheih haksatna khempeuh zo khinta ka hih manin ci ahi ve. Tua hi ciah Pasian ahih hang, nang le kei bangmahin, innsung bangkua khangin, tuni nu le pa kitawng lak pan khangin, u le naute kihazatna bulomtang mah pan khangin, pawlpi sung mah pan na khangkhia in, tuni nang le kei lungsim a theih nadingin mihing nuntakna mah in hong nungta in, tua hangin vantungah siampi lian pen i neih a nungta Pasian in nangmah i gentheih haksatna a thei lo Pasian hi lo a, nangmah banga leitungah gentheih haksatna a thei Pasian ahih manin thu i nget teh Topan i haksatna hong thei hi ci. Amen. Tuni-in ah mihing suahna sungah ka gen nop in ah a masa in leitungah mihing kisuak masa hi. Suahna sungah Lai Siangtho i sim teh Mate sungah hong sim ning ei. Mate lian 1 a neu 21 ah, amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Mary le Joseph kiteng nai lo a om laitak, a lungkham laitakin ah tuni in ah a mang sungah hopihna vantungmi in a hopih hi. Ahi hang hih bang hang Mate sung sim ka hiam cih leh, tuni ei teng khempeuhte zong i nu i pate sung panin suak hang a, nambat khat, Zomite phadiakdiak in ah thucin a neite hi hang. Tuni ngen ni ngei ah nu le pate, khangluite in ah ta i neih cil ni, kei bang ka ciah lai ta nei cil khat tawh kiho ka hi ve. Lo kuan ka ciah cianga ta nei cil in ah a pi a nu in ah tua ta cil a tawi di bang phal lo hi ci. En la tawi nuam mahmah in ah ngem, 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 ngem kei a yang inn pua khawng pusuak leng pen ta i neih cil ni pasal numeite a kipan i lungsim khat nui hiuhiau hi ci ahi ve. Aina, ta nei khin saten theih di ahi ve. Nupa na om khit teh na ta cil a suah ni a na lungtang le nidanga na lungsim kibang lo. Bang hang, ta na suah cil teh nu khat na tan ni, pa khat na tan ni, na u sung na nau sungah nu le pa dinmuna na din ni hi a, tua na lungdamna a hangin ta na neihna hi a, na mailam ding lametna khempeuh na ta cil, na tanu, na tapa tungah lungsim om hi ci. A manna. Nu le pate a manna. Nu le pa khatah innsung bangkua i din teh, ta i neih teh, i lametna khempeuh, i lungdamna khempeuh i tate tungah om hi ci hi. Tua ahih manin khangluite in la phuakin bang ci, ka nau aw eng khang aw, mate huahna maidawng hong bangin, nu tha pa tha hong kekin ci hi. Tuni hih Lai Siangtho tawh bang gen nuam ka hiam cih leh, Late 127 tang 3na en un. Tate pen Topa tung pana letsong hi. Tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Mi khat in a khangno lai a neih tapate pen galhangpa khut sunga om thaltangte tawh kibang hi. A thal lawng dimin tua bang thaltang a nei pa mi lungdam ahi hi. Amah guallel ngei lo ding a, zahhuai ngei lo ding hi. Hih Lai Siangtho bang sim ka hiam cih leh, ta khat i neih teh i tate tungtawnin i mailam nuntakna kinga hi cih tuni a gen nuam hing. Tuni nu le pate US i utna taktak, i tanu i tapate in pilna ngahin, i tanu i tapate tungtawnin ah US tengah hong khoi hong vak ding cih Zomite i khuasak ngiat ahi hi. A yang Mangkangte i khuasakna pen ei tawh na kibang lo. Tulaitak hih teng bangah ei teng kham a teng ding hi leng, gentehna in pawlkhatte u penten inn luah, pawlkhatte nau penten inn luah in i nu le i pa kivak hi. Tua ahih manin ah i tate hong let teh kumpi nasem hong ngah dingah, sumnu sumpa lam dingin nu le pate hong khoi hong vak ding pen ta na neih ni a na lungsim a damna tua hi. Tua ahih manin na tate tungah na mailam ding nuntak khuasakna kinga hi. Tua ahih manin ah leitungah mihing i suahna sungah tuni in ah i nu i pate lungdamin, i u i naute lungdamin, i nu le i pate khat in i bawng sungah mi khat tangin eite suahna hangin nu le pate lungdamin maipha ngah hi. Bang om lai hiam cih leh, Zomite bang gentehna in ei bang hiah a Thawnsang nu, Thawnsang pa ci i ve. A taktak ciah Paupi nu, Paupi pa hi zaw ahi ve. Aina, tuni Zomite sung bang diakah ta bang, tuni hiah ta neisa teng bang ta nong neih teh, na tanu uh pen, na tapa uh pen min bang tong kisap teh nang bang na hi pian hiauhiau kei ding hi. Bang hang hiam cih na sungah kipahna khat om ahi ve. Aina, ei Zomite diakdiak i bawng sung khawngah an nekna khat om leng, au, Paupi nu hoih ta hi ve, i min hang kisam nawn lo ven. Tua hi ciah Paupi nu ci, aw, kei kai ve, ka tapa Paupi. Tua bangin ah i khanggui a pai ahi hi. Tua hanga tua lungdamna hi. Ahi zong huana maidawng bang dinga lametna nu le pate sung panin i khankhiat laitakin, tanu tapa khatah i khanteh tuhun ciangin i nu le i pate kikhoi kivak nawn loin, i nu le i pate tuni in ah amau le amau in kinusia. Bang hang, tuni hih munah i nuntakna kilalthang khin hi. Zu le sa in hong lalsak hi. Lawm le gual in hong lalsak hi. Sum le pai in hong lalsakin i nute i lungdamna taktak i khangin kitangtungsak zo lo hi. Tuni hih munah tua bang dinmuna a tukha Christmas hong zangkha na om leh, tuni i nu i pate lungtup, i nu i ngetna in i nu le i pate i lungtang lungdamsak dinga Pasian in innsung bangkua pangkhansakna tel tuni Na sepsa tawh zu le sa ne a, na ut na nuam a phengtat a, na nu na pate tunin phawk lo a om kha na om leh, tuni Topa in hong phawksak ngiat ta hen. Na nu na pa i lungtang thal lawng dim a kinei a kipaksak ding a bangkua sung pan Pasian in ah mihing a hong piansak a phawk lo kha na hiam? A tel lo kha na hiam? A phawk ngingei mah a a kineih na hiam? Tua ahih manin i Lai Siangtho in ah tate tanu tapate Pasian thupha hi in, tua bang tanu tapa a nei mite mi lungdam hi a cih mah bangin, nangma hanga nu le pate lungdamsak a, kipaksak a, u sung nau sungah mi nu mi pa khat a vangpia a tang ding kim lai. Na zu na sa in na nu na pa maipha siasak hi. Na leitung sumzon paizonna in na nu na pa mai siasak hi. Tuni sumzong paizong thei kisa in i nu i pate khawng cilphih in, i ut i nuamin kosan in ah, i ut i nuamin dawng in, i heisan hun tampi om hi. Tua ahih manin ah leitungah tuni in ah Pauno in bang ci, zi ding cih kizong thei a, pianna nu le pa laizom ding cih kizong thei lo hi. Tua ahih manin tuni in ah suahna khat sungah, leitungah mihing i suahna sungah nu le pate ading lungdam kipahna ahih manin, Kha Siangtho sungah a nungta Pasian in mite sih ding a deih loh manin, tuni in ah mihing a suahna sungah tuni ka Pasian i, tuni in ah sinkham lungkham a, Pasian a taisan kha a, ka leitung thupha tawh nuamsa, ka Pasian tuni in ah a mangngilh kha ka hiam cih tuni a kiphawk ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka Pasian in ka nu sung pan hong suahsak a, hih bangkua sung pan hong khat ahih manin, ka nute maipha, ka pate maipha ka piak mah bangin, hong bawl Pasian maipha ngah ding a, Topa keimah a nungta Pasian hi cih a thei ding a hong khansak a, mihing a hong bawl ahih teh, cia tuni pilvang thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah i nute i pate thal lawng dim a gal a do ding pa mah bangin, Pasian kha sungah tuni nangma nuntakna a suah teh, Pasian zong tua nu le pa mah bangin a kipak ngam a, a angtang ngiat. Nitak khat zan khuamial laitakin ah Nicodemus a cih khat Pasian Jesu kiang va pai khilkhel ahi ve. Jesu tawh a kiva kiho teh Jesu in ah, "Aw Nicodemus, nang mipil milian hi mah ci. Ahi zongin mipil milian na hihna, kumpi nasem na hihna, Pharisee na hihna, Lai Siangtho na baihatna tawh, tapidaw nuntakna biakinn na paina tawh vantung ngam kitung kei ei. Vantung ngam a kitun nadingin nambat khat na suak kik ding hi," ci mawk ahi ve. Na suak kik ding hi a cih teh Nicodemus mipilpa khat in ah, ka nu sung pan suak a bang ci a suak kik ding ka hiam cih a theih loh laitakin, Topa Pasian in tui le Kha Siangtho tawh na suak ding hi. Nu le pa sung pan a suakte nu le pa bek mah hi a, Pasian kha thu tawh a suakte in Pasian tanu tapa hi. Tua Pasian tanu tapa suahna in ah, tuni in ah leitung nu le pate suahna thu tawh kisai hi lo a, Pasian kha tawh suahna ahih manin nu le pate tawh kisai lo a, Pasian kha tawh suahna hi. Tua ahih manin tuni ka gen a nihna ah, suahna nihna in leitungah mihing i nuntakna, nu le pate sung pan suakin, leitungah nu le pate inn sung panin i nu i pate gimna tupna sawh khangin i suak a, a nihna ah Pasian i gimna, Pasian i geelna a tangtungsak dingin tuni in ah Merry Christmas i cih lungdamna in tuni nu le pate tawh suahna hi lo a, Kha Siangtho tawh suahna nihna hi. Amen. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in ah hih Kha Siangtho tawh suahna bang gen nuam ka hiam cih leh, Johan a lian 1 a neu 13 ah, tua bangin Pasian tate suahna pen leitung ngeina nu le pate sung pan suahna hi loin Pasian sung panin suahna ahi hi. Tua ahih manin nu le pate hih hun tom sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, Luka lian 15 i et teh, a mang thum om hi. Tapa mangin, tuu mangin, sum mang hi. Gentehna in ah sum 100 a cin nadingin pias 1 a mang pen khuai meide in zon a cihtakin kizongin a muh dongin kizong hi. Bang hanga kizong hiam cihleh mang ahih manin kizong a, a kimuh kik ciangin nuamin a veng a paam khempeuh samin lungdamin pawi bawl hi. Tuni kha thu ah suah nadingin ah leitungah tuu mang, sum mangte tawh Pasian in hong gentehna ah tapa taimangpa hong ciahteh nu le pan a neih a lian penpen, a limci penpente go in ah tuni in pawi bawl ahih leh vantungah Pasian tawh kimu a, gumpa honpa le sang a na nuntakna na kikhel ni-in vantungah bangzahta lungdamna om ding hiam? Tuni tua kha suahna sungah tuni Pasian a lungdam theih nadingin nu le pate a lungdam mah bangin tuni na nuntaknate sungah, Ezekiel i simnate sungah na mawh gamtatnate khel in, tuate pan khawl inla kileh in, bang hangin si nuam na hiam? Tunin kuamah a sih ding ka deih kei hi a ci Pasian in mite i sih ding deih lo taktak hi cihna in mihing lim a puakna tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah vantungah lungdamna, kipahna dingin Pasian i hong gel tanu tapa ka hi cih tuni-in ah na lungsim ah, tuni-in ah Pasian khamuanna, Jesu Khrist tawh nuntak khuasakna ah khamuang ngiat dinga Pasian sungah suahkikna, Pasian a lungdamsak dingin Topan thupha hong pia ta hen. Leitungah nu le pate sung pan i suah ciang i nu i pa lungdamin, Pasian kha thu ah i suahkik ciang leitungah tapa taimangpa pawi a bawl mah bangin Pasian kha thu sungah nong kil, Pasian sungah na suahtak tak ciangin, na nuntak tak ciangin tuni vantungah lungdamna om a, tua lungdamna pawi bawl dingin Topan tuni Mary gil hong kawmsak in ah Christmas a zang i hi. Telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Matthai lian 1:21 ah a mite mawhna panin honkhia ding hi. Tua ahih manin ah Joseph le Mary tungah zan a mang sungah a kigen thu in Zomite in min i kipiak ciangin kimawk piak loin, i pu i pate in min a na bawl ciangin na mawk bawl loin ah a khiatna nei in ah a khiatna dungzui in tuni-in ah kinungta hi ci hi. Tuni mimal khat min nei lo om lo hi hang, i minte in khiatna nei in, i minte khiatna zui in mihing kinungta hi ci hi. Tua ahih manin ah Zogam ah mi minthangte khong i et teh a min mahmah zong hi a, a minthan mah ding hi, a min mahmah zong thupi hi kici hi. Tua Jesu zan in ah vantung mi in a hopih pen Jesu a khiatna hi in, a mite mawhna pan honkhia ding hi. Jesu pen Greek pau hi in ah a khiatna pen Joshua cihna hi. Tua Joshua a khiatna kilek leu, a kingen leuleu ciangin Pasian in honkhia cihna hi. Tuni zia naupangte Manglai sang ka hi. Pasian in honkhia cih pen Manglai in ah present tense ci-in ah simple present tense tawh ki-at den hi. A gennopna, Pasian i hotkhiatna pen tuma kum 2017 a hong hotkhiat zong tu-in hong honkhia hi cihna hi. Amen. Tua ahih manin ka ngennop in ah Pasian i hotkhiatna a beisa thu tu lai hong piang lai ding thu ahih manin Pasian in honkhia hi a cih pen tuni a a nungta Pasian, gumpa honpa in a sang nuam laita ding zongin Joshua Topan honkhia hi cihna Jesu hi. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Christ, Jesus Christ, mete Christ i cih pen tuni-in ah Messiah cihna hi a, Messiah a khiatna in sathau nilhpa cihna hi. Vantungmi in ah Joseph, Mary kiteng nai lo, lungkham lua om laitakin zan a mang sung hopih in, naungek hong suak ding pen a min Jesu, a mite mawhna pan honkhia ding hi. Tuni a tomin ah kong gennopna ah Jesu a suah ma pekin a min ding a kiphuahsak, a min tungtawnin kum 33 hong nungta in ah, tuni-in ah Israel-te mawhna, nang le kei mawhna tang dingin Roma galkapte khut sungah thahna thuak a, tuni-in ah sihna zo ah a thawhkikna pen a mite mawhna pan hotkhiat nadingin ama min kiphuahna a tangtungsak Jesu hi. Amen. Tua ahih manin ah Johan in bang ci hiam cih leh, Johan in ah, Johan a lian 6 a neu 37 ah, ka Pa in kei tungah a hong piak mi khempeuh ka kiangah hong pai ding a, ka kiangah hong pai mi peuhmah ka hawlkhia kei ding hi. Bang hang hiam cih leh keima ut banga a sem ding hi loin kei hong sawlpa deihna bangin a sem dingin vantung panin a hong pai ka hi hi. Kei hong sawlpa deihna in ka khut sungah a hong piak mi khempeuh khat zong khahsuah loin ni tawp ni ciangin ka hinkiksak ding ahi hi. Tua ahih manin Tapa mu-in a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngahin ni tawp ni ciangin ka hinsak ding ka Pa in hong deih ahi hi. Simkhiat Pasian kammal tungtawnin Topan thupha hong pia ta hen. Hih ka ngennopna ah Jesu a mite mawhna pan honkhia ding, Jesu leitungah nang le kei bangin mihing in a suahin, Pasian i a suah ma a geelna, a nuntakna ahih zia dingah, ama hangin leitung mi khempeuh Pasian kiang tun dinga, ni tawp ni takteh thukhenna ah mawhna thu a thu a kikhen takteh, sihna nihna in mite a lak ni takteh, amah a um mi khempeuh khat zong mansuah lo a Pasian kiang a tun ding, tuni ama i min Jesu tuni-in ah a nungta Pasian Tapa in ah leitungah tuni-in ah hong tangtungsak hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei teng khempeuhte zong i tantungsak ding bang hiam cih leh, Topan tuni-in ah note khat zong sih ding ka deih kei hi. Sih ding deih lo ahih manin bang hiam cih leh, tuni-in ah tua mi khempeuh i sih ding hong deih lohna panin ni tawp ni teh amah um mi khempeuh Pa kiang a tun theih nadinga leitungah mihinga a hong paina khempeuh a tangtungsak dingin, tuni a tangtungsak thei lo na leitung deihna khempeuh nusia-in Pasian hong geelsak, tuni-in ah tua Jesu suahna thupha ka nuntaknate sungah tangtungsak a, Pasian a lungdamsak dinga, keima hanga ka Pasian kipak a, thallawng dima thaltang a nei nu le pa bangin ka Pasian hanga lungdam kipak a, keima hangin ka Pasian lungdam kipak a, ka leitung nuntakna tuni-in ah nuntakna zang ngiat dingin ci-in ah mimal kim Topan tuni-in ah i lungsim i ngaihsutna teng lawngin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah ama mite honkhia ding hi cih Pasian kammal a tangtungsak ding le i nuntaknate sungah tuni-in ah tua Jesu a nungta Pasian i gimna, tupna, sawmna thupha in ni tawp ni teh Pasian tawh nuntak khuasakna ah nungta khawma i hih nadingin a tangtungsak ding, tuni-in ah Merry Christmas a zangkha i hih nadingin Topan mimal khat kim thupha hong pia ta hen. I tawp nadingin mate, piangno sam ni in.